Mayambu ahanba maktada Makhal Mathel Manipur full story collection na Mayambu taramno oksabagalonena ikok no na khurumjari ngasisu mayam ga ngahak pathana bagitamakta Manipuri horror story amamuk puduna lakchari horror story asigi mamingna Mangdagi Kourakpa wari asipu thabirakpa tamni rainam wari asina hingliba amadi laikhidraba kanagumbi amattaga marilina jadi aibana wakalna sagatcharaga tabiriba singi ngaihak pathanabagidamagta semjaba warini haujik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Mangdagi Kourakpa numidang wairamgi matamni jugin parap lakli khudai ama set frit akakpa malit mangaksamda khudai ama yaladuna mahak parap asum lakli ningtham tha khara changlakpa poinu low lokpa matamni jugin machinda su soli on thok pani dako manung matam sadana hek thabak asi pangthori kadai da su hwasandra taruriba thabakno thabak naga chinbane numidang wairam waiba sida khara mafa bagi wani ayuk nungthildaga oirabadi thabak mata sika on thokna chana thaba haibadu oigadori bani jugin namurung sonor lakli ngai tunglomdagi ibungo jugin hajuna ahal lamana kori jugin na tada su ibungo dumbagi mathau mangam yawba lakpidi bro mani ibungo jugin su yawri bro hoi mani tada chasila dudi thieng reini jugin amadi ahal ani to parap lakli ahal aduna su hairi on thokna matang matam sa khidraba haiduni lawrok panthagi mai howna sillaba matam asida madugi angang aduna tawribadu hoi tada aisu aduna khanjarabli numidang wairam oibaski khara phabagi wani ngasai nuthildi abuk toiba thabakna mai hawribani hojiksu mai mayam ama lawgi amtuba kumnakribani aina tawdaba yadabani leikai gi angang singini haidana ai leitha hawribani oine ibungo aisuni ni hei Hau karakadaba paidana lehoribani ibungo adugi thabakado parap tawramlaga ai labukta mukkum lugidoribani nangbu nangadoribra khangdre tada nangdodi mantreda numit pungta tagadaba mali haujiksu yungu numit mamsallaklaga tawribasini hoine aduni ibungo jogin amati ahal anido wari sana lakpana dumbagi yum yoksilakli mayam punamak thaurang punamak loiduna thangdokadabagi tawraga leiramli matam aduda juginna tada mayam si irang ama tawri sida oina changlagumsi ada mangdo oina chalasi aduna farani bungo adomdo oina chalasi asubna hainara aduna jugin amadi ahal aduga loinana mang adomda lakli leiramliba mising aduga wari watai khara sanarba matungda makhoisu thabak khara mating pangsali madugi matung haujikti mi mayam ama tawduna kapnabawo launabawo thawai yawdraba dumbagi haksang polang adubu kufang chandura thangduna puthurakli matawa sumna mayam kapna launaba tawrokpa aduta juginna tawriba thabak asi onthokna kuigadaba thabakni thok poraklaga thok thadoaga loirabasibu kapna launaraga adum nillaga leiraga hinkallakadabasibu ngaikre jugin na matomta haijabatu manakta leiba nipam na taraba mali hai jugin ibungo nangbo mi tani nangbo noya khoisu hayang sirabadi aikoi gi mi singna asumna kapkadoribani ne ai gidi kapira kano hain usu uroidabada aduna nangi wani dana tumlo yoksale asumna hainari ngai haujikti mayam adusu yoksalaktuna dumbagi haksang polang adubu sing mayam ama paidro thamliba adugi mathakta thamkhri madugi matung leiriba mioi khudimakna mai koiduna dumbagi mathau mangam pangthokpa pongloi loraduna nupi makhaidi loinamak mayumda hanakhri masigi matung jogin amati leiriba topa mioi singado yamna kanna dumbagi seba tawrakli matawa somna mayam hau tawduna thabakadu pangthorokpana numit pungta tasankhri hauji mi potloi riba mafam asigi hek mataida layoiraba khongnang pambi ama hawi hai riba khongnang pambi asigi hek manakta lambi ama su chatlibani
हारिबा लंबी असिदगी असुम चटखरगा खुलगी लौकुल तागदौरिबनी हारिबा लंबी असे ngahalita जुगिनना चथोक चसिन तौबा लंबीनी जुगिन नतना लेकाय अदुगी लेरिबा मियोई खुदिमक लबुक्तबु चटके हायरबदी हारिबा लंबी असे लांदुना अदुमक चत्तबा यादी लंबी असिना चटखरगा खुलगी लौकुल तागदबा लंबीनी लौरोक पंथा मतम खक्तदा अयाम्बरा लंबी असे सिजनै अदुगा हारिबा चावरबा लायोइरबा खोंनांग पांबी असिगी हेक मखोंदा लंपाक मचा अमा लै अदुगा लंपाक मचा असिगी हेक मतायदना मंग अदु लेरिबनी हारिबा मंग असिदनी जुगिनना महाकी लेकाय अदुगी मनाउनुपा थोकपा जुम्बा अदुगी मथौ मंगम पांगथोकलिबा मतौ असुमना मखोइना थबक सिंगदो पुंगलोय लोइसिल्लकपददी नुमिदांगी पुंग 8 खरा हेनख्री मखोइना थौरम पुनमक लोरबा मतुंगदा इरुजबा माइथाजरबा तौरबा मतुंगदा मखोइ युमदा कानरकली जुगिन महौसाना का हेना किगंदी मरमदुना महाक थोइना हेना खंजलुदुना मयुम लोमदा परपरप लाकली अदुमा लाको मतमदा जुगिन अदुग यामना किगंदबा महाकसे ngasiदी किति किरुम तौबगुम मसादा दुमक फावरी मतम अयामबदा जुगिनगा पुंदुन लैबा दुम्बा मनाक्ता चतुना वारी सारपगुमदा खंदुन लैरी मसिगी मतुंग जुगिन मयुम जरोक्लबदा महाकी नुपीना फी असेंबा पीदुना होंदोकली इसिंग मैसिंग खितोक्तुना सेंदोक्लबा मतुंगदा इमुंगदा चंगक्तुना हाय हाय आई फिरोलो चलगा लबोक्ता मुकुमुदबा याद्रे हौजिक फावबा लौदुना कारक्ट्रिबदुना कमदौरिबा जानो असोमना हायरकपदा जुगिनगी नुपीना खांगदेने आइसु पावबुदी लौरिबनी अदुमना हायरकपदा जुगिनना आइसु थौरम लोरबनिना आइसु ngahakta kumlukige hayeng aigida mi leiroi asumna hairaga जुगिन makutta torchlight ama pairaga parap khulgi loko lomda lakli asum lakona mahak khulgi loko lomda chadna ba chawraba layoiraba khongnang hoba mafam mato yoksallakli mafam adu yoksalakpada mahak khirum lauribani ngahan makai di kasu tawdabani किगंदबा जुगिन ngasi di pangki da kibugum tawriba asina karigino khanduna masa matomta khanjari haijari asomda lakpana mi khra sulipa lipa chatpanina thoina hena kisaluti labukta lau suba mayam ama amukarak amukum tawduna phau hondo khonjin tawduna chatnaribani mataw asomna tawduna haujik jugin labuk jorok labada mayamna jugin bu lakpu uraga kari karam tawsige phausibu karamna hongatsige haiduna tanaduna leiribadu damahaksu yausallarnaba koksilli mataw asomna tawduna juginna phausing adubu kamdowna hapkani karamna pugani haiduna tanarba matungda phau hongatpa haukhri mataw asomna juginna mafam aduda leiriba miyuising aduga thabaing khang sara suru matung numit thengjalaknabada thabuksu loisalakladuna jugin mayum lomda halaklei hata mukti mayam amaga loinana halakpanina thoina hena khanjaludri wari watai saraduna lakli ngasai makai atopa langphai amada wari sarurabasu khul aduki layoiraba khongnang achouba hauba aduki manakta mathau mangam pangthokriba dumbagi maramda wari sanaba holaklei madamadu amana hairi natini haujak kalgi angang asibu kamdo wajano khangdeni thawai khara nungai tragana thokheta sidokpa मखोइना पामलिबा पुट अदु ममा मपादा पियु ना हाइनी मदु पियु याद्रगना थोखेता सिदोकपा सिबा गाइसी यामना लाइना खनख्रबगी वानी नि मोइना आइखोइना सोमदना अमुक तोइबा पुंसी से कयामुक यामना करमना सांगदोकसिगे हाइदना खनरी मखोइना मरोलमा पुंसी से ngatiनि siba sibu ngahalaita siba yabagi mawongda thokita siduwe wani thauna phaba mi haibadunida adumna hairakpada amanamu hangi karigine mana adu ngantana huga thaktana siribaduba amanamu khomi o karigi oini ege mama mapa laira khraba ayuk charaga numidang heliba mama mapa adu da bu magi gari macha ama leibiu haida ningai tawmale ngahanda suni magi mapa bung aduna machanupa gi college ki mahai tamanaba moigi emission tawna ba haibra karino adugi paisa sudre khatang logi haida laklamado adumaina mahaki mahai tambagi bhawpada mi khongdana seliba ahal singduda gari ama layu college satpada mamanabe mamangdi kai hadra ningai tawmale adai dia mapa du su khara ngang khra male madai dia ngang du
ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥ ꯍꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯁꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯑꯇꯩ ꯑꯀꯨꯞꯄꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯁꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯩꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯇꯝꯅꯔꯅꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯀꯩꯔꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯊꯤ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦꯒꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯍꯩ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯜꯂꯣꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯅꯥꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯤꯡ ꯃꯁꯣꯟ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯅꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯒꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯖꯨꯒꯤꯟꯅ ꯐꯧ ꯍꯣꯡꯒꯠꯄ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯅꯦꯛꯄ ꯈꯨꯂꯪ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯨꯒꯤꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯦꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯖꯨꯒꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯗꯨꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯖꯨꯒꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯤꯟ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯄꯩꯁా ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 100-150 ꯈꯛ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯃꯗꯣ ꯁꯤꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯨꯒꯤꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯧꯔꯛꯑꯦꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯖꯨꯒꯤꯟꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧ ꯂꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5ꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯨꯝꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5ꯅꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯨꯒꯤꯟꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧ ꯂꯣꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯨꯒꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧ ꯂꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯧ ꯌꯩꯕ ꯍꯣꯡꯒꯠꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯍꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯂꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯔꯨ ꯀꯩꯀꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯄꯥ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ 15ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒ ꯐꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯖꯨꯒꯤꯟꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯧꯕꯗꯨ ꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯀꯨꯝꯕꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯊꯛꯇꯅ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯨꯒꯤꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯒ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇ ꯊꯦꯡꯉꯛꯑꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯨꯒꯤꯟ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯖꯨꯒꯤꯟꯅ ꯂꯧꯔꯨꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯅꯔꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤꯅꯒ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯖꯨꯒꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯅꯅꯕ ꯄꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜꯒ ꯐꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯟꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯄꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯖꯩ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯅꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯖꯨꯒꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ
Matam aduda Jugingi nupina maga punna chananaba hairi adubu Juginna hera silerasibo haiduna ilai thokna parap lakli masidagidi Jugindo parap asum lakpana layoiraba chaurba khongnang hauba dumbabu poloi khibam famado yoksilakli matam madudadi mahak thoinaga kirudri cycle adubu leiramgadoribra leirammoidoribra haiduna wakhal charangnari ngasai mahana thanamba jaga adu sulambi gi hek mapandani cycle ado leiramgani haiba thajadre khanduna humak napi kana mahak lakli asum lakuna sauraba layoiraba khonang hauba mafam ado lanthuk tuna asum lakli khungi lokol adu yoksallaklabada Juginna akoibadu tamahaki cycle ado koirei leiduna yengi masidagidi cycle ado laptakna khamlibadu uri madu ubada Jugin harauna parap sengselakli aduga is soiramnida cycle asi ai di mangnadra na khalurabani asumna khallaga cycle ado mahak thauduna lakli cycle ado leirambadu ta mahak ni hektai adubu mahana takadoriba lambi asidi ngarang ngahanda dumbabu poloi kiba mafam maduni haiba khningsinglakli hujiktada masidagidi Jugin karisu khandra cycle ado yangna asum tharokli mahana asum tharokpada onthokpa haibaduni kananabu insilibano mahaki masada kari sakhina bu piribino khangti cycle adu ki train ado khangtat tatkhi cycle adu ki train aduna tatpaduda Jugindi ngakpada loikri karino ne cycle ki train asina mafam swaisi yorokpada tatlibasina masibu makoigi laina toholiba gaidurane khanduna mahak cycle adu ki train ado cycle ki handle adu da yesalle aduga mahak kurong indron lakli asumna asum lakpana dumbabu poloi khiba layoiraba chauraba khongnang hauba mafam mado yoksilakli mafam mado yorokpada kanagumba ma haujik Jugin illiba cycle adugi clear aduta tongduna naptuna leibagum khangdom lumtharai Jugin khangprek khangduna tungda sat jengthui adubu kanasu leiramti mahana adumna hek yengthuklubagati cycle ado khangyang hektamak yangi Jugin masado khirum lawa horakli tawriumo aduda masado humangana pi kankhalakli tu chungkhiba khanghawunati masidagidi Jugin masidi mawonga mani khathuna chalauki khaladuna cycle ado gorong asum illingai lambi gi mapanda hauriba wasing ado korok perek korok launa asumak Jugin gi matungdi inarakpagum tawri adumna kanagumba mawarak aduta korok perek asum lakpaduda Juginna warak adomda cycle ado inna yengselui adubu warak adomdadi kanasu leiba udi Jugin masidi mawongamani haiduna cycle ado chenchatuna illaga lakli asumna asum lakpana layoiraba chauraba khongnang aduki manak joksilakli matam aduda Jugin onthokpa haibaduni kadaidagi kari wakhal khalurabuno khangti mangleiriba adomda mahana phat jengselubada mang adugi nakalda kanagumba ma satlauna leisankhibado mahana haifet uhori thabalgi mangal aduda kanagumba ma sat leisankhibado musinbuna uhori bani madu urbadi Jugin haiduna mahak cycle ado gorong laktuna ilakpada chauraba layoiraba khongnang ado khar henturapka matam tunglomdagi o ta Jugin haiduna korokli adumna korokpada Juginna kanano ne aiba korokliba sibo haiduna tunglai thoklagi jinglubada yamna thapna khulgi lokol adugi lambi adomda kanagumba nupa ma leplaga Jugin tamna laklibadu uri madu ubada Juginna kanano ne thinglaba kalasida laklibasina labukta ngawriba jala ainaga kharaga kibaga fareda ma lakpa maga chaminakrage asumna ngaihak Juginna o kanano lao asumna hairaga Juginna lao haiduna mahak ngairi matamaduda thabalgi mangal aduda muri labuk lomdagi laklaiba nupa ado Jugingi manak sungyok yoksilakti lakpadi adumak lakli matamaduda Juginna kariruni tawribasibo aigi maikairomda lakpadi adumak lai aduga laklaiba sisu tunghalaga lakpagum tawri hais kariruni asibo yawbusu suyo yoksilakti ibungo ai chatpa sum hawromge nang laoko asumna haraga Jugin chatpa hawi matamaduda arapadagi aduna o ta Jugin amukta ngaikho nanapu makhon khangdrabaro haiduna laurukpada Jugin khangning ningsanglak lei korokliba khojan ado dumbagi ni haibasi
madu khanglakpada jugin ha asomna hairaka mahak cycle adu huntuklamlaga mayum zonganaba chelakpada cycle adugi mahana inthurambada cycle adugi mamangi saka adu makhong ado karapna changkhibunu khangdi lawsanduna upsalaga turi asomna tubada mahaki makhong khongjeng adusu laikhaikhri jugin kanna lawraga buthoe kana kana leibage ai mumta kalo hairamnaga maha makhong ado chekau chenaba horarakti matamadu da jugin gi hek matungda ta jugin adu kana chelibudu karigino asumna harapade jugin na mamai lai thorakpadadi mushin muna wangring wangna leplaga leirambadu urubadagidi jugin adumak gyan mangkhre somda nakal amadana jugin gi nupi aduna jugin do hojik phawba halaktriba sibu kari torba jano labukta cycle logani haiduna chatkibani hojik phawba halaktriba sibu cycle du phangdraba jala haiduna makhoi yumthangnaba yumlon keronaba makhoi nipa kharaga tawduna khulgi lokolomda lakli asomna makhoi mayam lakpada juginna gyan manglaga taraga leiramlibudu ubada makhoi mayam sensel laktuna jugin bu hoduk lakli adubu jugil wakhal taw haiba yadri masidagi di mayamna jugin bu mahaki yumtamna thangduna porakhi asomna porakpana hojikti jugin mayum jaroklabada mayamna jugin se wakhal lakanaba ising khituna honari aduga jugin gi makhong adusu yamna chawna pomkhaliba duta khangle jugil gi makhong se laikhai khre haibasi masidagi di leiriba sing aduna kandi sumana sum leibiseni yararoi amaiba nobin bu corona bagi damak hairi masigi matung mayamna chattuna amaiba nobin bu kaururi masidagi di amaiba nobin su laktuna jugin gi tawriba mawng asibu yengselari mihun thawhun paidna jenglakpada haujikti amaiba nobinna khangle jugin sa phattaba timu laimu oknari haibasi madu khanglakpadagi amaiba nobinna hai lai ama khurumthungaba tawsi manglai woknare kadai dasu amam mathengda chatluribanone adumna hairakpada jugin gi nupina labukta cycle do kaukthoklamme haibadagi mahak cycle loba chatkibani adugadi halakmante haiduna chatlubada asumna oiram libasini asumna hairakpaduta amaiba nobinna fare haujikti haukrabadi haukri ngamnanaba yemba tabani lai khurumnaba polam cheram khara lango aduga tairel pungphai amadi langthrai machon khara su lango nakoi kana khujul lekham leibaki khujul lekham khara su lango amuktang lai wok thoksi ibungo jugin sei laina namduna leire adumna hairakpadiki mayamna amaiba nobinna hairiba singadu yamna thuna sin langdura amaiba nobinda piri matamsi ahingi pung 12 taslaklabani matam aduda amaiba nobinna jugin gi manakta changsinduna mahana sin langliba polam cheram singado mamakta tapna thammi adugi matungda nobinna ibungo jugin naha hauji aina ngangwasi taramgani haina khali naha ki manglan gi taibang rudagi tholaktuna naha haujikti taibang phawgi matam jawre amaiba nobin aina haibasi yauko kurugiya thangni asumna hairaga amaiba nobinna mahana pariba tarel pungphai amade langthrai matoladu khujai amade yauribi sing adu lupselli aduga juginda khrik khiktori asumna khiktorakpaduta jugindo khangprek khangbugu masado prang songi matamaduda amaiba nobinna ai chongmana kanaroi tholone karigino ne nangna karisu khangdaba ngang singsti yelibasibo tholone haiduna amaiba nobinna pariba tarel pungphai amadi langthrai maton jawraba khujai lukhraba aduna phatat kalli adumna tawrakpaduda jugindo mamiti usillaga masa ado yamna kana nabagi mongda yamna kana ngangli aduga tharo oli makhong anaba apomba do karisu nadaba amagum mlaimai aduda giri takli adumna khuning aduna phagaduda takpada phagado phanayam segairabani masidagi di amaiba nobinna makhong ado pairaga thangkatlu haiduna makhong ado pairaga thangkatli anaba makhong ado hena sokhrani haiduna mayam changduna makhong namadu namsillaga thammi makut masa namsilli masidagi di juginna karino khangdaba maron mayam ama chabeng mayam ama ngangba horakli masidagi di amaiba nobinna nangi sidi manglai oknabagi
aduk ngang libanidana manglai koknarabani na mangda thaduktabadi yararoi sumdausi mangda ikhoi khara chatlaga lai khurum thulusi natrabadi ibungo jugin sei phaba kobol leraroi asomna hairaga amaiba nubinna manglai khurumbada changadaba polam cheram khara hairi adubu amaiba nubinna hairiba polam cheram singado hoji khudakta langbadi ngamloi haiduna mayamna hairi madudi lafoi adudi hoji ki oina phangdrabanina nongalagadi phangani hairi matamaduta nubinna farese haujimak khoirum haudragadi hayeng nong ngakragadi ibungo jugin sei ngawna faina nagadoribani aduna hauji khuramdabadi yadabarina lairiba polam cheram khara asina ngamnanaba tainaba tabani lao adumna hairaga jugin amadi makhoi nipa kharaga tawduna manglairiba adomda laklei asum lakwana haujikti lekai mang adugi manak jausallaklabada amaiba nobinna yare mangasi gi manak changsilubi kanaba leiti mafam swaida hektamak tawrasi asumna hairaga lampang macha ama leiribaduta amaiba aduna purakliba yangkok ta haptuna porliba polam cheram singado ningthina mathang thenduna thamli aduga amaiba nobinna lewatinwa kaya sonduna mafam maduda leiriba manglai adubu tainaba horoi adumna amaiba nobinna torokpata asomda jugindi masa ado phara haiba horakli haugatuna chenaba mayam sing adubu inthoktuna lakna phana torokli matamaduda mayamna chengkhini phaw haduna phanari adubu phaba ngamdri nanthoktuna mangoldagi sumangda hek songthakibaga mangolda phamduna leiriba nupasing aduna songsillaktuna juginbu namsinduna sumang aduda amu phari mahaki makhong leikhai khibado hena pongkhalakli adubu chaina khol amata phangdabagum mamit chejet uisillaga juginna aibu thado karigino nakhoi naibu phajilibase nakhoi suna thwai mangningbra nanga ado thiektuna I chupura haiduna hangli mayam kirabasu kina juginbu kanna phari tanja aduda nipa ama hobe chelakli aduga asomda yamna kanna lai taina hori amaiba nobinna aibungo jugin si puraga lau aduga mahangna sijinnaba furitla karino ama puraga lau hairakpadagi ai laklibani kharathuna chatsi asomna hairakpadagi mayam do juginbu pharaduna thangum karigum puduna lakli jugindi hotuna chenkhina bo honaribani karigumba juginna cheliba sina amaiba nobinna leiriba domda chenkhrabadi phai maduna taduna khulgila kolomda chenthakrabadi awaba tagadoribani maad hek thinabada nonganbana hankhidoribani maramasina juginbu mayam changduna pharaga amaiba nobingi manaktamna lakle masidagiti amaiba nobinna ho poro asumna haraga juginbu manakta phamhalli matam maduda juginna amaiba aduda wonsinduna karino khara hairi matam maduda amaiba nobinna hai madu yabrati nahag haujimak aina haiba yagadabani natrabadi nahag aigi chaibi chaitheng phangani urabarase asumna hairaga mahakna chai amabu utli chai aduda lewa khara solaga chai adugi makhokta tairen mana amati langthrai maton karak lakna punsilibani aduga chai aduna jugingi mananganda chat ahumlak kalli matamar jugin thektok tu leima da tharo onduna koilaw lauri aduga amaba nobinna khanglabra aina haibasi yaw asumne he haibaga nipa amana oja magi fruit haibadu sida leiri ibungo masala labalina fruit lawdrabasu yarani asumna hairapatigi amuk lawsinkhri masidagidi amaiba nobinna mayamda jugin se hauji aina lai khorumduna mahaki masada sangliba phatraba manglai ase aina satpada mahak haugatuna chenkhina bo honarakani aduna nakhoi mayam changduna phauko asumna hairaga mayam changduna namduna phalaga amaiba nobinna lewa kaya sonduna leimai aduda maye khara iri adugi matungda mahana kalliba polam cheram khudimak ato yangkok aduda haplaga lewa murum sonduna maha kuku haduna kauraga mang adomda satkhri mang adugi manak jawrabada mahana yangkokta haptuna poraklipa polam cheram punamak ato mang aduda joro haidokhi asumna he haidokhi baga somda jugindo yamna kanna sugatlamlaga haibadi sor phunbagi mawongda yamna kanna sanglamlaga jugin gyan mangkhri amaiba aduna mayamda hairi
mayam haujimak yam thuna jugin atu puduna yumda halasi natraga fam swaise karigumba ma sodina troklagani aduna ikhoi parap halasi haiduna amaiba nobin na hairakpadagi mayamna jugin bu thangduna mayum lomda parap lakli adom ne hek lakpaga khanghauduna mangnariba domda kapna launaba amadi pum jangi makhol taba horokli nungsit kanna sitpa horakhi amadi mi poloibagi hingai manamdu namba horakhi mayam puna makineraduna mayum jongnaba parap chenarakli amaiba nobinna nakoi kana amata tungda hanna yenganu haiduna lauduna satli matawasumna tawduna jugin mayum joroklabada amaiba aduna nobinbu yenglari masidagiri jugin tapna wakhal lakli mai mayam ama questionlaga lairamba amati amaiba nobinbu su lairambaduna mahagna karino tawribasibo aibu kari tawkrabaki haiduna hangli aduga makhongi saina kholado haujiktada lakpagum mahag makhong adu nare haiduna kana laurakli matam aduda amaiba nobinna ibungo nangi na khongdo aina sambige se nahak se manglai uknadana aikhoi mayam changduna layang lamlibani asumna hairaga jugin bu tapna phathabiri matam aduda jugin su haujikada mahana tawkhibasingado tapna wakhal lakli makhongi anabado khangjilli amaiba nobinna yamna kangna makhong ado sambiri matawasumna tawduna makhong ado ningthina yengsillamna matungda wana tep saptuna phi amana punsilamna matung matam kharadi lengukhiganu hapta amani di lengukhiganu asomna haramlaga amaiba nobin hankhri masigi matung mayam sujugin karisu tawdrabanina magi mayumda loina maghanakri matawasumna tawduna jugin makhong ado leithiektuna yamni thina sokhi matam khara haukraba matung haujikti jugin su naba phari amaiba nobinna yamna kana honabibadagi masigi matungdagidi laikai adugi mi punamak amam mathengda layoiraba khongnang makhong aduda kanasu channakhidi aduga jugindi numitpu takrabadi khongnang adugi makhongda mahak amuk hanna chatludri ayuk nuthalgi matamda su mahak matomta layoiraba khongnang manglariba adugi manakta amuk hanna chatkhidri wari asi matang ngasida loisinjari wari asi pathok tarpa matamda soikilan khiba yawrabasu tabiriba punamakna hukchal chawna ngakpigani mayambu aroibada amuka hanna khurumjari